Is Mr. Dara Madden agus dun an port chéad aran ar Rosnarún. Got any gabagool? If it's not there, we don't have it, sorry. No gabagool either. What a dump. Du heen een goal Yankee, hè? Zeg al wie of wie je houdt aan. How much to brennan cant a kaint? Ga sé a lá gari, chun an na piocha an dibri gus a chomatart. Tá símór am snaisteacht ó bhí me le díóg agus tá rintá drámid an tam na blianta ach se bhain chéad am a bheith a gaiisteacht ar cheamra. Dúirt me le pána, ní me ná marachtal ar an méidín súrach víns me chuntas chola bhí. Cá eiche? Tá mar rud ag nach róú ag caithú fáirt na tréipstal an go Copenhagen a han seans go méthe ebalta de réile líú. Copenhagen? Ai, tá dhéartí le ceangailt. Chanú, ní rom sé riamh a Copenhagen. Is character firhimú le sé, tá barla go roiín agus tá se láin le muín ar leid bhhail leis go gapachtaína go se láin le muín ach níos am bhfuil a díide. Níl fáiti go rih chuine be, seach sa aid béidir. Is mac le sunny agus crystala agus rugú agus tógiúm i más de Vericá ach tá sé i Rosnarúnis agus Barry breanú ar a glár gúise amach cén sort achran athne se ar a máile. Ó bháid na mórach a ré? Tá go le bheith gopur liomsa sa bhosca lón.